Hoi anō rā, he pānui hoki tēnei mō te matenga o Hare Rangi Meihana, te tumuaki o te Hāhi Rātana. I mate ia i te ata nei i tōna kāinga i Rātana Pā i waenganui i tōna whānau. He mokopuna ia nā Tahu Pōtiki Wiremu Rātana. Mai te tau 1999 ki naia tonu nei i noho ia hei tumuaki tuawhitu o te Hāhi Rātana.